Bienvenidos a Cocina con Pilar. Hoy prepararemos unos vasitos de coco para 4 personas y para hacerlo necesitamos, para la base, vamos a hacer una base de galletas tipo María, necesitaremos 100 gramos de galleta y vamos a utilizar 30 gramos de mantequilla que vamos a fundir. Esto va a ser para la base. Y el relleno de nuestras copas o vasitos va a ser 200 gramos o 200 mililitros de nata para montar, crema para batir o crema de leche, la misma cantidad de leche de coco. Vamos a utilizar 75 gramos de azúcar, 45 gramos de maicena. Vamos a necesitar un huevo talla L y vamos a añadir también una cucharada sopera colmada de coco rallado. Y para decorar vamos a necesitar 25 gramos de coco rallado también y la misma cantidad de leche condensada. Vamos a hacer unas bolitas de coco para decorar y les vamos a añadir un poquito también de canela, eso ya es opcional. ¡Comenzamos! Vamos a empezar nuestra receta de hoy por triturar las galletas. Y una vez que trituremos las galletas vamos a disolver o diluir la mantequilla en el microondas para poderla mezclar con las galletas y hacer así la base de la tarta o de los vasitos. Esto lo podéis hacer en un molde más grande para hacer una tarta o utilizar como yo unos vasitos individuales. Con las galletas ya trituradas vamos a derretir, como he dicho, la mantequilla en el microondas para poner. Tenemos ya la galleta integrada con la mantequilla, la vamos a repartir en los vasitos para hacer la base, como he dicho, de la tarta. Y esto lo vamos a presionar bien. Con la base de galletas ya bien presionada, la vamos a introducir en la nevera unos 20 minutos. Continuamos con la receta. Vamos a semi-montar la nata. Recordad que para que esto suceda o la nata monte bien, tiene que estar bien fría de la nevera. Pero en este caso la vamos a semi-montar, no la vamos a montar del todo. Seguidamente ponemos en una olla el huevo y a este huevo le vamos a añadir el almidón de maíz o maicena. Una vez hayamos hecho esto, le vamos a incorporar la leche de coco. Después de añadir la leche de coco, vamos a incorporar la nata y el azúcar. Y esto lo llevaremos al fuego hasta que espese a nuestro gusto. Cuando nuestra crema empiece a espesar, le vamos a añadir la cucharada colmada de coco rallado. Ahora que ya ha espesado a nuestro gusto, vamos a retirar del fuego y rellenamos los vasitos o copas o molde que hayamos elegido. Una vez hecho esto, vamos a reservar aquí mientras se enfría y vamos a mezclar los 25 gramos de coco restantes con los 25 gramos también de leche condensada para hacer unas bolitas para la decoración. Las bolas solo nos queda colocarlas y terminar la decoración. Voy a colocar una bola por cada vasito en el centro del vasito. Le vamos a espolvorear un poquito de coco rallado por encima y opcional, como dije al principio del vídeo, canela. Con esto terminamos otra de nuestras sencillas recetas, crema de coco en vasitos. Espero que os guste, darle a like y si no queréis perderos ninguna de mis recetas, ya sabéis, suscribiros. Nos vemos en la próxima receta.